ku noel ke masyarakat di mana baik nikah ke mauahlah teangan Kyai jadi saksi nah teangan Ustadz teangan ahli-ali Allah anmu supaya anak y ulah terbengkalai udah terbengkalai Masya Allah disaksian cena ku guru sekolah eh

Oh terus di negara dan bangun Bo bangga jasa nikah disaksian kubupati naf bangga bohong nikah disaksian kubupati nikah Na disaksianku Gubernur tapi Kiaimah ceri kata kokngerasa banggaku blo si? urusan agama namun secara administrasi mangga bay yasaksibupati saksiina Gubernur secara administrasi secara pengesahan kita nyana nyaho kasarrat jeungrukukuna bisa nyahok tetapi nyana pasek hey, apik siak, siak, <inaudible> jasne, mogu, <inaudible> supaya anak rapi <inaudible>

kanyaho tuh menang pasek saksitukang main bola pakai saksi bloon salamet ke anak kurang ya yes. Q di ahiratan urang inhan jaza ba urang mau urang-urang pemajikan anak incu aju ke sorgakabehhan bekan indah jazajat Allahismillahirromanrohimma <tuh> <tuh> aslafahu bagin ala adilin lan utawi barang kang rusakku ing maso pohong kang lacu ing atase wong kang adil wa'at Suhulansabali ke itlah Ilam yakun fi kita lin Kula monwaranana na ya itlah Ikut tetap ing dalam peperangan dumina maka Ya bagi wa illa wa illa lam yakun fi kitalil fala fala domina bi qawlin la nikud tapi dalam gaul suwi utawila padiat manu ketempuhan sapa al bagi wongkanglah. Wal mutawi lu bilasyaugatin lan nutawi wong kang nari manaw kawan ora kagagahan maat manu iku kebuhan ya mutaw kwa su ka bagi mlan nutawia balik ke mutaw iku kau bagi kaya wong kang nguju Laga tilul bugota hataya paaihim aminan Fatina na sihan nao sihan yas alu mayan kimul lan ora na namata ni lan ora merangan ya iam malbuggodaing bugot malah-malah muutu ya imam miaihi maring bugot aamin I dan percaya tur kangg pin tertulka kang seatan ya selaluum Ka nakon ia aminan vayan kimu naing barangkang sengit ia bugot kabeh Hai <coughs> punya bugokabmas nawan subatan ingkamantawa kasatan ngilang kenya imam halama faru Nu wakib mengahan utamama wa kitab mana na on manteku naon te ma rondhok aduh berrloon fapita gara-gara nasi buku duniaju te kaburu ma rondndok Hai na rugugi ya bakal nadi akhirat bloon Hai na di kita bloon <tuh> q Bain la te bogokabgang na sehaatan ia amin huingbuggomanahum ke bakal ditanya ku naon siat Tenggara raji itu mondok cenaabongan sibuk di pabrik zahanuni tahazub ka pabrik <tipak> Q selain najibuk jadi pemerintah unitas ya jadi pemerintahku ditah awak jadi PNS berani nyogok goblok na kita goblo beraniian kita ya punya na wali jing kitab ma bisa ngaken mondok tenaon ngageken bahasa baiuhan se biasa dimah nonton tipi maca koran ku ngadengeken ucapan wali uhuh sing jeleger galdek Umar na om gari-gari ngi dina gari-gari ngaweragem yo imamm ha yaami numing bugot bil kita li wa dan perana Haim nimagaam dagen ya bugot ijetaha da. Maka izdihak ya Amin dawa imam zami baywa Dan migawa ya imam maru'ahu ing barangkang bicara Ya imamu ing mausawaban ing benar Sawaban so, ing kelompok-kelompok Anuntes Sapagodos jeung undang-undang pemerintah peemberontak pemontak anubergombol nyiin kekuatan di sebuah negara ingat negarana nuturken aturan-aturan saera tinggal ngalaksanakan undang-undang alquranul bunte salat panggil naseatan penurutkan nasehat pemerintah bunuhhor salat ashar the salat panggil naseatan ternyata nyana membangkang pahat Wah boro-boro masyarakat pamarintah geujian Allah pare sepi negara zina undang-undang di negara 6 mesti di ranjam lamun mu 100 Mabok panggil ku pemerintah. Kemudian sidang ternyata benernya nyana adalah mabok jilid maling potong lengan. bupati awuh lengan, gubernur awuh lengan, awuh sukuan, presiden mengeskos bonteng bayar lamun dilaksanagem undang-undang Alquran 0l Karim mantak armungan make undang-undang Alquran sebab niatan dijrona geh gissrek macem-maem. urang <tune> manu <sound> niatna lurus mulus teaya <tune> maksud maling <tune sound> taaya <tune> maksud zina. maksud korupsi resep lamun diterapkan undang-undang Alquran Sebab oh, niatan deg maling bagi jeleman niatan deg maling muaal 17 make aturan Alquran Ba jeleman andek Zilah T17 maka aturan Alquran Ba jeleman ngalalaikan perintah Allah salat misalnya. make aturan Alquranul kar kurang mah lantaran resep karena undang-undang Allah hay merapken aturan-atn -aturan Alquran di negara sebab resep kurangadama Indah hayang di dunia Hasanah di akhirat geh Hasanah sesuai jeng doakan na Has wa, hasana, wa ketika kegeng nabi menang memperjuangkan agamakhoirul Quun qni. Terus ali terusali kabladirna cekangjeng nabi bakal timbullah Sultan Amir raja-raja jeung presiden Preiden Kuali terus diperjuangkan Kuon muslim Yahudi maupun Kristen menang deilah nyana bergerak De Islam, setelah 500 tahun Hijriah menang dari Islam zaman wali songo sedunia Islam menang tidinya terus tekung sisa abad maka runtuh kembali serangan-serangan non-muslim yakni Kristen terus sampai airak orang terus tuh menang gerak seetik-ketik aja asal ngomong-ngomong Islam kuariit teroris asal ngomong Islam teroris terus we Kadir enak beki parah beki parah bekipar dibuatlah sedemikian rupa ku Yahudi Amerika ini punyapugunyana seorangangan dijiun orang diadu-adu ke giilah kelemahan Islam Dik bangkit Day terus de bangkit kaj goku atau terus baik hayang bangkit hayang bangkitngan can dikersakan ku Gusti di Allah sebabke bangkit na Islamku Imam Madi dan mein muaal Haju langsung berammah di baik tentu ayah perjuangan perjuangan memeh nah, Nanu mengarah karena menyetujui imammah Quari terus baik unggah negara membuat kelompok-kelompok untuk menguatkan Islam termasuk di Indonesia terus. di sekitu Petrus, terus mal erin erin itu ngaran ngaran berjuang. Kuari di negara orang nu lain make syariat, make undang-undang walanda. Entah berapa lama di orang enang kau walanda. Entah teh kau beki orang Belanda. Entah lamun kuari jelah nu beki nang kau walanda. Aku rinci entah. Belanda itu. Oh, <laughs> uh, lain gitu lain sebab di Belanda uh, nangka kos kitu. Oh, uh, di Belanda kul betari tadi di Belanda Oh, uh, nangka aya nangka monyet ba itu ditu. Nah, jadi ada jadi hobi jadi ku dijulukan menangka Walanda. Di urang mengakar aturan Belanda lantaran nyana ngajajah abad setengah Hai terus datang keyena undang-undang Belanda anu diaran dan demokrasi diurang di jalan ibadah nama orangka Allah kitab nama Alquranul Karrim perintah Alquran dilaksanakan mengkrucutkan seluruh dunia menuju Baitullah lantaran etala perintah Allah undang-undang di negara nama make aturan Amerika jadi antara kehidupan orang di negara Indonesia no mayoritas Islam nyeklan Al-Quran jeng undang-undang negara berbeda pelaksaran- pelaksanaan ibadah orang negara mahnagara padahal Alquran teges nga turjang negara je agama kitab Hai tetapi ternyata orang politik melain koski itu untuk menyeimbangkan maka dibuatlah negara-u negara demokrasi kita Urusan agama, aturlah ku pemimpin-pemimpin masing-masing Kristen, boga ketua, najin kepala, Buddha, boga pemimpin, Hindu, boga pemimpin Islam, ayah pemimpinan, so, agama kena lempang masing-masing, tetapi ketika kembali ke negara. Iyalah negara urang. Nu agamana naon baik kudu mengikuti aturan negara bineka tunggal ika. Bermacam-macam aliran tetapi satu tujuan. Ialah di negara urang. Jadi orang tua kuari bisa kenceng menceritakan Islam. mati bisa kenceng na Kristen. Saruwa. Buddha, Hindu. Jadi di kelompoknya masing-masing baik. Hindu di kelompoknya nanya. Buddha di kelompoknya sadaik Kristen di kelompoknya sadaik Islam di kelompoknya sadaik. Tapi ketika orang kanagara. Ayah aturan anak di negara. ialah negara orang. Negara Indonesia. Jadi demokrasi orang mah demokrasi terpimpin. terakur jeng demokrasi nuaya di Amerika. terakur demokrasi nuaya di Jerman. Demokrasi orang mah demokrasi orang baik. Sebab mayoritas. Nah Islam mantap di orang di Pancasila. Beda demokrasi nah jeng di luar negeri. Nah... lemun nyaritakan negara u negara Islam lain negara demokrasi nakur na jeung Belanda atau Eje Amerika Ntuh. negara naona tuh negara Mandalungan <tipu> sebab ayat toleransi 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 say maling <tipu> tukang togek

ketika di sidang ima formalitas baik tenang baik sih kalem baik ini negara urang atuh, oh negara pancasila atau negara hukum woi pohara sidang satu kali dua kali ya masuklah penjara sajam dua jam jalan naik kapal di luhur eh itu sa itu dia kamu mari di penjara teh kok bisa naik kapal lalu bohong Kalau bohong sih Di mana negara urang Pak oh. hukum di mana Ay hukum Ese. negara hukum dengan ngaranana doang pibuktina ko bisa di lobby dirang Bupati Nu aturan ke penjara lobbybi Ja dapur nte. Gubernur sabarhan Nuguru di penjara di lobbybi jalan dapurte jadi tapi anak tukang toge anak tukang tempe tukang beca mareyon banget nah banget lain banget asli as ongkok penjara negara gara, gara, -gara kenyataan seperti gitu embungunnya anak yang nga koski tapi kanyata anak model koski nuku urang karsa jeung kadewi itulahja urusan dunia yeke terakhir nama ge kiamat parae eh, dihudang geti kubur diokkenkek kugus Ya Allah Calo si mana raja-raja bah laker di dunia erat maju Waduh RTgus na gebeg bay

Maju, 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 maju. Blusukan baju. <tik> maju ya lagi Raja, Gus Paharto, Harto, Gus Gus pokoknya buat kecuali maju. <tik> tang tang gugus ya Allah. Lima nil mulkul yaum. Canu jadi raja pakir. Siapa hilakar di dunia ngarasa boga wilayah ngarasa jadi raja. Kemudian undang-undang teh kusia. Dijieun tapi kusia dilanggar. Ah. Wari coba. Maju. Wah ditonton ku masyarakat. Wah, menuju ke raja-raja. Tinggal orang baik itu Jokowi kan. Waduh, salah kancing. Wah itu siapa Harto, itu siapa? wah raya kak. Gubernur Menteri Raya KB, Bupati Raya KB, PNS PNS ngabaris di hari pun buat ditugangan Bupati. Itulah pelaksana pelaksana anu kuari nyana teh ngaler ngidol ngetan ngolon asa jadi raja. ku Allah bakal ditanya sabara tahun si jadija sabara tahun si melaksanakan aturan-aturan ah! Umaha masyarakat Sy di urusa pan ku selesai guari. jaga mualbal ya semuabali bakal ngalengkah ke alam mu

Ah, diiratnya sebagai rajek bendera- bendera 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 rasya Allahari memilih yang menentukan bendera naari lawang sorga je lawang naraka rang kuari numiliih numilih lawang surrga kuari milih lawang naraka kuaritak da yuk te milih teker milih lawang mukanya aja ngerti neng, milih berlagak. Allah karim bakal jasa. Iya cerita di negara orang negara model kos gitu. Jadi nu kurang dibahas sebuah negara nu undang-undang nama keaturan Al Qur'anul Karim. Tapi ketika orang menelusuri tentang satu ketuhanan yang maha esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga empat lima, lima sila, ia menang nyepot, tina intisari, intisari Al-Qur'an, hanya bisa diumumkan bahasa. Nah. Sebab tadi di demokrasi. u agama sejen atau agama orangrang baik kurangrang urusan ketika kembali ke undang-undangmak ja undang-undang naga ja rapi ada airRT rapih jasa ja diurang undang-undang teh jadi kuin terapi oknum-oknum pejabat oknum-oknum pejabat na, iu ma, iu terapi kayak te. Tangerang lamun rapi ngalaksanakan undang-undang nanjeng aturan anak jalan mual ayah anugrenjalgrenjul bahkan lapisanan naga lain make aspal bila perlu make perak make emas jehe emangkuma gitu Tangerang mal lalagaan duit numpuk sakit sakit lobang deh sih sebenarnya <tuh>, karembung turun getges jadi bupati nata oh, boro-boro jadi bupati jadi lurah gembung turunguna penghormatan tigaerti Kidul kokocoranadaekna Bok nama ku simpenan bupati do T belobak jasa Kuranglah lamun nyeritakan kamari atut baiknya dolar nasabara wawan dolar nasabara. Eh tata di dolar naga. Di tenden di handap naga lain lalakan. Tapi saun budak letik memuka anak. Saya masih ya maksudnya budak letik ya letik lemuna. Budak letik waktu. Eh dolar di handap. dollar goyang tepugu 9 10 11 12 13 jeleman nubaroroga duit dollar simpennya emang u bagi hayang nyimpen duit itu bas ukuran anak bohonglah membupati penyimimpen te dollar tek, tek anjingin men ngalantiknyanak maka Quran ngalantik siap ngalaksanakan aturan jeng undang-undang untuk rakyat ternyata kos gitu tinggal tunggu tanggal mainan mahkah caritaken teh di sebuah negara kemudian aturan anak- make syariat ternyata orangng negaratengahlakksanaakan syariat maka masyarakat sebagiannyiin kelompok kelompok etT dibuat terorganisir dibuat satu organisasi mungkin partai makeai aturan-atn -aturan Alquran anunggu saat luar biasa pelaksana anak-anak Andai kata ketika tengah laksanakan ke aturan-aturan anak, nyana bakal mere peringatan, setelah peringatan, kemudian sanksi-sanksi bakal dilaksanakan. Nyana nyian kekuatan, ayah abrina ayah polisina, pertahanan dalam pertahanan luar, jadi di jeron negara, nyian gerakan-gerakan, Mencari kurang mai, di negaranya negara, negara. aturan nana sebab naon negara nu aya aturan nana sesuai dipakaiangku masyarakat maka nyana satu ungtung enmah encangaken gerakan-gerakan makar terhadap pemerintah antep turika baik baik aja bahkan undang-undang nu kunyana nu lebih bagus tibatan undang-undang pemerintah sah cak agama bisa dilaksanakan jadi saksinya sah nu sah jadi saksi teh pase sementara mah lebih bagus tibatan pemerintah atau andai kata jadi saksi lebih mantep tibatan saksi-saksi pemerintah sebab pemerintah mah pasek iya mah nyana memulihkan aturan-aturan itu Al-Quranul Karim jadi lebih hebat sah aturan sah jadi saksi nak nutes sah jadi saksi mah pasek Nomentak kurang kuari lamun ditunikahkan. kemudian saksi pemerintah. pamarentah asana setengah sah nikah. Bapak kan, di saksian ku jelma pasek. Sedangkan pemerintah teh kapan pasek? Sebab nyana untuk make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim pasek. Mentak kaju acak-acakan ge ku ari. Mentak ku kula yeuh, kula Ieu naon Noel ka masyarakat di mana bae nikahkeun mah wayahna lah teangan kiai nu jadi saksi teangan ustad. Teangan ahli-ahli Allah anu supaya anak ulah terbengkalai. Udah terbengkala iu. Masya Allah disaksian ceku sekolah. guru sekolahguruju guru marahai sombong amat lain sombong dis emang siek gitu Kyai nyebutkan pasek keek di mana Aisy unggal po etang hajar nele banget bikan goblong asek ke pen murid diasiata yangjang resnya Tanger terus di negara dan bangun bangga jasa nikah disaksian kubupatifga bohong nikah disaksian kubupati nikah disaksianku Gubernur tapi Kiaimah ceri kataak kok ngerasa banggaku blon-bloon te sih

lo anu ekstrimkula barang kamari dibahas di bab dikahtah kanyahorang oh, pasek saksi nah. tukang main bola pakai saksi eh, bloon <laughs> salamet anak u nah, di ahiratan orang jaza ba urang mau u-urang pemajikan anak incu a juga sorgakabehhan be bukan indah jaza kumpul di sorga manaan itu mana iu itu ayaah anakmu hijai kam mananya menga kejebur Bah emangpannya jadi PMS Bah jangan kejebur tepat orang sedih gitu sedih Ye. Masya Allah ulah datang ke kejebur supayakalametkabbehan nah ih Di negara ayat kelompok pemberontak hartina peemberonnya nanti nuturken karena aturan-aturan pemerintah numantak tenu turken sebab pemerintahanentemakai aturan agama dimakai syariat nyanaklewi ekstrim terhadap syariat terhadap Alquranu Karim Ilah aturan lu hebat kekuatanlah aya dinyanak nah kuari wa ma aslafahu bagin ala adilin naon bae nu dirusak ku pemberontak baik awak maupun harta dirusak kunyana ta i kabeneran ieu iya mah kieu iya. harta atawa uh, jiwa nu dirusak ku pemberontak tersebut tetapi nyana sebenarnya mata bagus yang ngarusak kamu adil atau sebaliknya nu adil ngarusak untuk adil cuma dia mah hanya perorangan sebabnya nanti gerak sebenarnya mah Ntingin makar terhadap pemerintah Hanya kelompok-kelompok kecil Perorangan-perorangan Perorangan anak Antara kelompok pemerintah Dan kelompok bagian, Bugot Tetapi ilmu unsur kecil Dirusak kunyana nah, tetap kena sanksi Ilam yakun pikitalin Lamun lain terjadi di peperangan Tetap domina Ilmu ketempuhan Kelompok bugot, kelompokna perorangan anak aprodna, parduna, nyana ribut yang kelompok pemerintah, kemudian ngarusak jiwa misalnya, harta misalnya, tetap kena sanksi. Atau kelompok pemerintah, tapi lain atas sama pemerintahna, personil, perorangan masyarakatnya masyarakatna, ribut jeng bugot, kelompok bugot, kemudian ngarusak. kelompok pemerintah ngarusak ke kelompok buot tapi personilah perorangan anak sampaikan ke jiwa rusak atau harta rusak kata domina ke temuhan sidang ke kelompok tersebut maka orang na personil tersebut maka sesuaije aturan anakkenakan sanksinya wa wa yakun kitalin lamun lain-lain Nabi -lain. Nabiba berarti lamun terjadi nah peperangan Falat Kudu kena sangsi lamun terjadi di jero peperangan mah Andai kata kelompok buot kemudian menyeranglah peperangannya ayaah tuntutan- tuntuannya dan nuban tak perang ke lantaran ia pemerintah tegaksanaken undang-undang misalnyatengahlaksanken undang-undang jumaah tengalaksanken undang-undang berjamaah eh, akan dipermasaltengahlakanaken aturan-aturan zina Oh iya masyarakat zina minta dikenakan sangsksi maka diseranglah ke kelompok buot IETA nyerang maksudnya ke pemerintah supaya pemerintah merubah aturan anak -an tak tadi make aturan Al Quran supaya make terjadilah peperangan ribut ayat nu terbunuh masalah terjadi bahula perang Jamal terjadi bahula perang Sifin kelompok Muslim yang Muslim istihad uh, masalah Tuh kos gitu. we niat Bahul bagi cekalmah tetap keempuhan baik kelompok pemberontak walaupun kelompok pemberontak T Anu Adil pemerintahan untuk menegakkan keadilan tetap sebab menurut cekawaldo Imannyaanga rusak tatanan tatanan negara anu di negara etaa kudu aya itu naunkan anak eh oh, kudu ayaah ketentraman ulah bergejolak Ketengah, bergejolak negara-rang kamari Ilkan tepugu bergejolak mulailah lantarannge siap kadelu bakal gerak anu bus besar-besaran nah kesenan kumaah di lobbylah mulai di DPR J DPR tehh ayalah celah-celah ku hari Kakara hasil lobby nah. sekitar 5% persen mages ayalah untuk membangun bangsa jenegara negara Indonesia sangkan ulah carut marut kakarak mulai sekian persen untuk mengarah encandil 100% persen kakarak mengarah kita satukan visi dan misi ulah sampaikan kaya carut marut kerdi godong dek mana arahna iya negara Naon ini iya bakal dilaksanakan? Wah, ayah anak di negara. Tunggu satu bulan. Wari kerja lebih Kakarak mulai ayalah Celah-celah untuk menyatukan visi dan misi. Sebab naon? Sebab ditinggali di berbagai provinsi. Ini selain lalagaan. Bakal gerak gede-gedean. Nu dikhawatirkan. Ia namun pemerintah tetap kira Sementara masyarakat atas nama masyarakat gerak dihati khawatir ke korban jiwa tepu Teka mahasiswa jadi parah tepu Tekaruh masyarakat jadi Pak buruh bakal lalu bakal berontaknya sama buruh lantaran perdetik candi urusan buruh nama perang siap sebabnya nama nggak siap nah lobi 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 lobilobi mulai ayat scan persen Karak mulai aya doang you know perlu ketentraman di sebuah negara coba-coba cobaba coba kita bahas aya uh ikut campur tangan luar coba ayaah uh, coba tangan-tangan luar anu bakal menghisap tentang Indonesia ketika ayaah ke Apakahu bah ke, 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 ke. Apakah anu anyar

Leta. orang nuboga nyana nunyakot orangrang hammpana kan senep kan aja jantung gila nuker dibahas asanamun I terapingebahas nah. bisa terjadi rapih karena namun ia terapicilaka gitulah diurang tea ayah hasil bumi luar biasangespuguh besingespuguh logamngespuguh gitu minyak Uyah, dan lain sebagai enak emas nah tetapi menikmati batu boro-boro di sebuah negara uga Imah baike. kemudian u cici motor urang di bawah kubatur Ayah anu stress motor di bawah kubatur hmm, makan negara emas dikelola di kapal tulis jadilah emas dibawa ke Amerika orang nempo baik sahanun te jajan hantumritakan negara secara nasional Nah query aya kelompokun kekuatan kemudian nyana nyerang ke pemerintah terjadilah aduk kekuatan. tentu bay polisian Ia, Ia, polisi angkatan laut Angkatan Darrat Angkatan Udara Ayah rebo Aylah terjadi pembunuhan nah, iu, maa, te dikenakan sanksi sebab nu iu, nge, nge bangun syariat nu, iu, mempertanahankan kesatuan bangsa jeng negara tapi di atas syariat yang

Ngan untung bay aya nudaeken jadi pemarintah zages alhamdulillahhirobbil amun alhamdulillah, pemarintah sah anu mangken KTP sa anu mang ken sim sahan ngagurusken SPPT nah, alhamdulillah jangan penataansadadar hirup salilah hirup di dunia urang ayah nudakenges alhamdulillahhirobbil allaminjangronjang uruannya na ja santri mengbar mu kita jadibupati santri mulai Kili misalnya di kita jadi pun jadi bupatiken sebab nonijaza sayanya jadi keongko deh wellcawi So anu nyiin rancangan-rancangan untuk merubah tatanan negara poin anuti dilaksanakan ke negara tetapi nyana teboga kekuatan jadi Imah mencek bahasa sompral nama gedeka hayal teboga kekuatan mencek bahasa somralnadema untuk itu ambek nyedo tenaga kurang e, sakitki-ki aki-ki aki Gubuka Guwu oh, nya oh. perasaannya na aya di surgafiraus Bi sanya tuh we nyata acak pemajikan naga ahan teman-teman atuh emanggono etan tuh hudang kanya na sadar tun nama di kamar nga rokok ngana ambek nyeeddak Aduh, masyaallah, oh, Iya, kesulitan agak Tanaga Kita kan kos tak boro-boro merangan pemerintah Iya, nyana hayang ke pemajikan kos gitu tak tung, tung namanya nangahan meng Badi kasur Di toewan, aku nyana kia Cek pemajikan dan naonan kak Aing nah, lah cek nyana jatan tanaga. Dongkrak Dongker kantik tuh hudang. Atau yang ditanya, atuh atu, ayy Cek nyana jatuh gitu ge Ya kami ngan getek doang cek nyana Tadis lah, tadis, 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 tadis. tutup tutup bes tak aki-ak gitu nah, cacak-caketa aki-aki gajah perorangan dimah Kobu iya atauduk merubah tatanan negara termoga kekuatan maka Walta will je annek na will aturan- aturan syariat merubah tanpa ayah kekuatan kemudian terjadilah makar ayah nu dirusak ya manu atunya katempuhan ketempuhan waktu kebagian sabaliknya gesarua kos bagian di pihak pemerintah langsung nyerang e tetap ige sarua ayah sanksi sebab non Terbogak boga kekuatan masalah Tuh boga kekuatan makan lain kudu di paehan, tangkap, cicingkan, guys. Okes perang, aki-aki atau nu bengek, ulah ditembak, ulah ditembak kayak kayak sorangan tuh mah. Kos gitu mah perang, du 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 senjata nah, du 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 yang ada dia, du adu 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 adu, du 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 adu aduan nah, yang mana nembak kayak kaluhur, gitu guys, sakah hulu banyak sekian, du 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 du. Tekebal golepak banyak sorangan. balap lompat orang yang aki-aki atau tekuru tegur di non kudu kan dibandingkan kunyaan atau ayo bayar deg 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 ayo kek, deg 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 ayo ke terus deg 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 ke datang kan itu payah orang. tekuari model di Indonesia ya mahasiswa anu terjadi bahula di Trisakti doh, emak deg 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 sanksi Sebab non? hanya sebuah mahasiswa kekuatan teboga non teboga hanya punya keinginan nyana anu tulus anu nyana ges dididik di universitas tentang politik tentang ekonomi hayang merealisasikan nyana kan anak muda kemudian ku pemerintah tidak dihargai malah ditebak teh kena sanksi di dunia nyana kuari diantap lantaran asanu aing di negara can selesai di akhirat bakal diselesaikan Di at bakal diselesaikan emang goma nute boga kekuatan ulah make senjata tangkap nya na ci cingken antepket ngkegenya na nga hanju hanju nyaon yang hanju itu bahasa Jerman han ta ha hart kaang na gede antep ke berehar bereng minum sappoe dua poe ula di omong na naon tilu poe obat pe sadar serangan oh ternyata orangku gagah negara urang kekuatan nana hmm, bisa kuki orang negara urang teh ternyata orang lain lawanun ayah angkatan darat laut udara Aingmah hanya sebuah mahasiswa hanya seorang mahasiswa ngangakah hayang Meing negara ulahar ser seminggunyanan guys di Polsek lah di Polres lah dibuuh helanan sadarnya ketika sadar saya nak kumak kuari lah balik bayar lah ayah saya kahayang iya kuari ngarubah negara ya, yang mahayang pengen orang koski iya Akus, balik balik mana lah lain kudu ditembak. nah mantap saya kadang kapan kita masa kapan bang kayang, jadi presiden kuda sama sunnah eh, kahayang iya tak ta, lah koski itu tak kuda sampai terjadi jiwa awas Iya, ulah sembarangan. Tu sepira manusia. Tak kudu ditembak. amankan beres tangerang kepan teruspo Poek di Pol Resok tumpukan dirinyaang ternyata Indonesia buka kekuatan luar biasa tuh bisa kukil honganan nah, tuh ketika diteembaktete di Indonesia karena nyanak ayah Sen di kepala negara tembak- tembak tete, tete, tete. Di akhirat, oke, okay. emang ngesan gitu ya, enca. mah hanya pembalasan pelaksanaan. Di akhirat, ya jaza, pembalasan pembalasanan ke di akhirat. Antep, kencobang ke di akhirat bakal kumah. Masya Allah. Mantap polisi paling bingung ketika aya gerakan-gerakan di Indonesia modern gitu. Sebab benar, polisi kapan jadi benteng nak? Ketika aya instruksi tembak, nyana bingungin sebenarnya mah. bungun polisi ti tapi kan ide instruksike s kamari nu boga intruksi sak polisi mangan sakara si Gusti oh, guys, satu, guys. Say, si intruksi Gusti titah nemmbaken teh itu dikennaken panab kuma dikenakken panmpae ho satu ge saat si pemimpin sinutru itu RI satu Oh, za melaluipangglima Jendralan ah, sidang sidangrah sidang itulah lunga gejeburkan neraka Ayahdi saya di sisiakan Haluhuh Gu di sisi, sisi generaakati oh, ya Masya Allah canangngis di Indonesia Takaringis jasa. Fa in zakaru al subatan. Kemudian oh. Wa yuqatilul bughata basa ilaihim aminan. Ulah oh. wa nyerang pemerintah. Merangan kelompok-kelompok bugot. Ulah wa sehingga ngutus hele pemerintah teh seorang utusan terpercaya untuk melobi terpercaya pinter pandai menasehati untuk menanyakan mayan kimuna naon nuku hana teu dipake karesep setelah teu dipake karesep penyangkalan-penyangkalan tersebut tanya coba alasan alasan ha silakan kelompok bugot aya di daerah mana Kemudian saha panglima nak saha gitu, pemimpin nak ngutuslah pemerintah seseorang anu terpercaya cerdik anu bisa ngelobi langsung datang set duduk bersama saya adalah utusan pemerintah untuk mm, menyatukan bangsa, negara dan syariat. Karena sudah terlalu kelihatannya kelompok-kelompok bugot ini terlihat sudah keterlaluan tidak mengikuti aturan-aturan dan undang-undang pemerintah, maka marilah kita samakan visi dan misi. Coba terus di lobi. Naon sababna ia sampaikan kanyian kelompok Kemudian kelompok tersebut sampaikan kebuka kekuatan Coba Tanya Naon sababna ia yes, saluhumayan Naon coba Poin mana ia anu kira-kira tersatuju Saya makanya membuat kekuatan di negara ini Karena pemerintah tidak melaksanakan undang-undang syariat di antaranya, di antaranya Pemerintah, kalau ada orang yang nyolong, maling, korupsi, dibiarkan, maka saya benci dengan aturan-aturan pemerintah yang tidak melaksanakan undang-undang korupsi. Hanya ada di sana korupsi, kolusi, nepotisme. Itu yang akan diberantas, tapi kejahatannya tidak ada. Maka kami membuat satu kekuatan untuk melaksanakan undang-undang tersebut. Karena pemerintah tidak melaksanakan, kami akan nyerang terhadap pemerintah untuk menundukkan pemerintah supaya pemerintah mengembalikan melaksanakan undang-undang tersebut. Ketika pemerintah ngerasa salah, Ayat kazoliman kazoliman, tinggal nunggal lobby, datanglah ke pihak presiden, duduk bersama dengan para menteri, didinya ayah MPR bahas coba dibeja MPR di DPR pusat kemudian dihadiri oleh penggedai penggedde negara bahwa kelompok itu ten matatak nyana nyani kekuatan karena orang ngaan oranglaksanakan aturan aturan anuungu disetuju ke seluruh masyarakat karena orang hotel ngalaksanakan aturan maka nyana ia kehel ke orang coba orang bahas and kata iya dilengitkan be tuh kesalahan-kesalahan ayah di pemerintah jika orang lamun koski itu tadi pemerintah salah, -salah. kurangmun aya kelompok-kelompok anu kalanm terhadap pemerintah terhadappan susahbernnerama sebablah undang-undang tadi dilaksanakan kok pemerintahmakcarita di negara syariat atau Wali di negara orang kos kia yang lain syariat ku mata kia. Wallahu a'lam. Ia nanti cerai yang mecahkan. Wallahu a'lam. Nanti cerai. Nanti dia, nanti dia. Ya apa Ya sabar aja. Udah sabar nama. Ya aturan-aturan menangin. Menang digodok di DPR. Kemudian dibawa ke pusat kemudian dibahas di MPR memeh negara pemilu teh nggak dibahas hela di Senayan rapi ketika pemilihan umum ngadirikan RI satu nyana teh undang-undang untuk melaksanakan nggak rapi sebenarnya mah ada apa di dalamnya nah kemandegan kemandegan di negara nutelumpang ayah naon silahkan dibaca ku masing-masing nanti na sebab karyawan lain PMS lain gajih tebunangangan kamandekan, mana ja perpolitikannya perekonomiannya tapi nunya ma waduh Kerberarat ke lebrat beratlah ditun berat 2 kilo berat ya ditu. masih naik becak jauhhati na fain zakarumatlamatan namun bogot jaritaken tentang kezaliman tentang kesubhatan azzaha lekan atuh fain asu wallalaala